Ambruk. Astagfirullahaladzim. Baru saja kejadian badai angin telah melanda banyak wilayah di Jawa Barat hari ini, khususnya Jabodetabek pada Kamis 9 Februari 2023. Angin kencang tersebut dilaporkan terjadi sekitar pukul 10 pagi waktu setempat. Dalam video yang beredar menunjukkan hujan deras tersebut disertai dengan angin yang sangat kencang. Alhasil sejumlah pepohonan tumbang, serta beberapa bangunan warga mengalami kerusakan. Warga mengatakan badai angin tersebut terjadi dari mulai di Jakarta, Depok, Bogor, Bekasi, Karawang, hingga Tangerang. Bahkan dalam salah satu video memperlihatkan, sebuah panggung acara di Depok harus porak-poranda, lantaran tersapu kencangnya angin. Sementara itu, di kota Depok pohon tumbang dilaporkan terjadi di sejumlah ruas jalan misalnya di Jalan Kalimulia, Jalan M. Yusuf, hingga Jalan GDC. Hal ini pun sontak memicu kemacetan cukup serius karena pohon tumbang yang menutupi badan jalan.